Şimdi kadınlarda orgazm olamama, orgazm problemi dedik ama buraya aslında bir de olamama probleminin çözümüyle ilgili. Gerçi bütün tabii problemleri çözebileceğimizi iddia etmiyorum ama çözümüne çok katkıda bulunacak bir durum var. Bu durumu erkeklerdeki erken boşalma problemiyle eşleştiriyorum aslında. Şimdi kadınlarda cinsel ilişkideki en büyük problemlerden bir tanesi orgazm olamama problemidir ama ilginç bir şekilde ben bunu erkeklerdeki erken boşalma problemleriyle çok ilişkilendiriyorum. Nedir? İşte ülkemizdeki yetişme şekli, kültürel davranışlarımız vesaire, bu ilk cinsel deneyimdeki karşılaşılan problemler ya da mastürbasyondaki problemler, bunların birleşimi erkek ve kadını farklı farklı yerlere itekliyor. Neydi? Erkeklerdeki bu stres faktörleri birleşiyor ve sizin boşalma süresini bir defa geciktirmeye başlıyor. Ondan sonra boşalma süresini geciken erkek bu zaten çok hangi ortamda, hangi şartlarda Türkiye'deki bir genç birey cinsel ilişki deneyimleyebiliyor ki? Ve bir süre sonra bir bakıyorsunuz her defasında tekrar etmeye başlamış. Çünkü stres her defasında artıyor. Çünkü bir önceki tecrübe iyiydi ki bu tecrübe aktarımıyla bir sonraki daha kötü, bir sonraki daha kötü derken Türkiye'de erkeklerin başının belası, en büyük problemi erken boşalma problemidir. Peki bunun eşdeğeri kadında nasıl oluyor? Kadında da mı erken boşalma problemi oluyor? Kadında erken boşalma problemi olmaz ki. Çünkü erken boşalma niye problem? Erkek erken boşaldığı zaman ereksiyon kaybına uğrar. Ereksiyon kaybına uğradığı zaman da o günkü faaliyeti yarıda kalır ya da partnerini yeterince tatmin edemez. Tamamen cinsel ilişki durur orada. O yüzden erken boşalma erkeğin problemidir. Kadın boşalsa da boşalmasına, ikincisine, üçüncüsüne ardışık orgazma gidebilir. Kadındaki faaliyetin, cinsel ilişki sürecinin durmasını gerektirecek bir problem değildir ki erken boşalma. O yüzden kadında erken boşalma problemi diye bir şey olmaz. Genellikle kadın erken boşalırsa belki bunun farkına bile varmazsınız. Belki bunu size söylemesi anlamayabilirsiniz bile. Ardışık olarak kadın bunu yaşayabilir. Kadındaki problem peki erken boşalmanın eşdeğeri nedir biliyor musunuz? Boşalamamadır. Çünkü hikayeyi eşleştirelim karşı tarafa, burası kadın tarafı olsun. Erkeklerin tecrübe ya da tecrübesizliği diyelim. Türkiye'deki cinsel eğitimle ilgili sorunlar diyelim. Artık bir sürü sebep sayabiliriz buraya. Bu sebeplerden dolayı erkek karşı tarafı mutlu edemeden erken boşalmaya başladığı zaman hani bu kötü tecrübeyi bir sonraki ilişkiye de aktarıyor ya, bir sonraki cinsel deneyime de aktarıyor ya. Hani onda da erken boşalmaya başlıyor ya. Bu sefer kadın diyor ki erken boşaldı, ben boşalamadım diyor. Kadın burada orgazmı tadamıyor. Burada erkek boşaldığı için aslında mutlu değil. Çünkü kadını mutlu edemediğini biliyor. Kadın da boşalamadığı için mutsuz. Şimdi kadın bir sonraki cinsel ilişkide gene erken mi boşalacak acaba dürtüsü? Eğer bunu tekrar yaşarsa arka arkaya erkeğin erken boşalmasıyla karşılaşmışsa eğer ya da diğer bir deyişle arka arkaya orgazmı tadamadıysa eğer kadın psikolojisi de orgazmdan gittikçe uzaklaşmaya başlar. Artık orgazm olamamaya başlar. Peki bu durumda ne olacak? Burada partnerle kadının birlikte bir takım çift terapilerine gittiği vesaire doğrudur. Buna benzer yöntemler de var. Ya da ne bileyim belki bir ön sevişmeyle ilgili bu konuda psikolojik destek veren gruplar da var. Belki ön sevişmeyle ilgili bir takım çalışmalar da yapılabilir. Belki bu şekilde zamanlama işlenmeye çalışabilir. Ama öyle ya da böyle kadın orgazmdan gittikçe uzaklaşabilir. Şimdi bu işin gerçekte psikolojik sebebidir. Orgazmı tadamaya. Demek orgazm denilen şey nadir yaşanan bir şeymiş diyerek bu düşünceden kadın uzaklaşmaya başladığı zaman kadın fizyolojisi de bu konuda kemikleşebilir. Ve bunun değiştirilmesi bir partner değiştirmiş olsa bile yeni partnerde erken boşalma problemi olmasa bile kadın başlangıçta çok rahat boşalamayacaktır. Kadın psikolojisinin ve fizyolojisinin tamamen buna uyum sağlaması için de çok uzun bir süre geçmesi gerekebilir. Peki biz burada bu konuyu ben neden anlatıyorum? Bir plastik cerrah olarak ben burada ne yapıyorum? Önce
Bu konuya girelim. Bu konuya girmeden önce şu tahtayı bir temizleyeyim ben. Şimdi size çok basit olarak bir anatomiden söz edeceğim. Şimdi burası vajen girişi. Bunlar küçük dudaklar. Bu büyük dudak. Ve burada klitoris var. Klitorisin üzerinde bir doku var. Bu dokuya tıpta prepucium denilir. Ve bu prepucium üzerinde bir şapka yapar. Şapkaya İngilizce anlamını yazacağım. Çünkü bazı literatürlerde, bazı internet sayfalarında bu isimlerle görebilirsiniz. Hood yapar. Şapka yapar, yani bir örtü şeklinde. Şimdi bir ilişkiye girerken uyarılmış bir kadında bu klitoris dokusu erektil bir dokudur. Erektil doku ne demek? Penis gibi şişebilir ve sertleşebilir. Uzayıp bu şapkanın altında belirgin hale gelebilir. Bazı kadınlarda bu şapka çok kalın ve klitorisi çok fazla örtmüş olabilir. Çok fazla örttüğü zaman uyarılmış bir klitoris bu şapkanın altında kendini gösteremeyebilir. Kendini gösteremediği zaman ya da klitorisin üzerindeki bu prepucium dokusu ya da hood dokusu çok kalın olduğu zaman cinsel ilişkide penisin sürtünmesinden yeterince uyarılamayabilir. Bu tamamen anatomik bir problemdir. Bunu fark ettiğimiz yerde biz hastalara söylüyoruz. Bakın sizin cinsel ilişkide aldığınız hazzı bu engeller. İsterseniz biz buradaki şapkayı, klitorisin şapkasını biraz küçültebiliriz. Bunu hafif sedasyon ve lokal anestezi ile 20 dakikada, 20 dakika uzun bile oldu, 15 dakika belki de, 20 dakikada halledebildiğimiz çok basit bir problemdir. Klitorisi biraz çıplaklaştırırız. Biraz hudunu azaltırız. Yani klitoral unhooding. An başına an eklersek, sonra da ing eklersek klitorisi unhoodingini yapmak. Şapkasızlaştırma ameliyatı denilir. Bu ameliyat Batı'da çok bilinen bir ameliyattır. Özellikle Amerika'da çok yapılan bir ameliyattır. Çünkü anatomik olarak sizin burada bir probleminiz olmasa bile az önce anlattığım sebeplerden dolayı, toplumsal olaylardan dolayı sizin cinselliği algılamanız, orgazma gelmeniz zor olabilir. Kendinizi böyle kodlamış olabilirsiniz. Burada anatomik bir probleminiz olmasa bile klitorisin şapkasını birazcık küçültmek, klitoral unhooding yapmak sizin cinsel ilişkiden alacağınız hazzı arttırabilir. Ve bu sizin belki yeni hayatınızda, yeni döneminizde beyninizin yeniden formatlanmasına çok ciddi anlamda yardımcı olabilir. Batı'da ne amaçla yapıyorlar? Batı'da aynen bu amaçla yapıldığı gibi hiçbir problemi olmayan bir kadın ben cinsel ilişkideki hissiyatımı daha da arttırmak istiyorum diye bu işlemi yaptırabiliyorlar. Dediğim gibi lokal anestezi, sedasyon altında 15-20 dakikada yapılan son derece basit işlemden aşağı yukarı 3 hafta sonra ilişkiye girebiliyorsunuz. Rahat, konforlu bir uygulamadır. Bu konuda görüşlerinizi, sorularınızı lütfen aşağı yazarsanız detaylıca bilgilendirmek isterim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.